Salam sejahtera, selamat pagi, salam Ibu Pertiwiku, salam satu keluarga Malaysia. Jadi acara kita yang seterusnya yang sedang hangat berlangsung ketika ini, di mana baru saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan, yaitu acara 10 Sakai Saringan B, di mana sebanyak 8 buah perahu telah pun mengambil bahagian, yang mana baru melepasi 50 meter dari garisan permulaan ini telah menampakkan daya pecutan yang begitu luar biasa sekali daripada pengkayuh-pengkayuh MRT Gedong ini. Berada di kedudukan pertama ketika ini, terus meninggalkan pesaingnya yaitu perahu yang menggunakan plat bernomor 5 Bujang Berani 2 berada pada kedudukan yang kedua. Diekori rapat oleh perahu yang menggunakan plat bernomor 21 Waris yang berasal dari Kampung Hilir Seri Aman ini. Kedudukan yang keempat pula adalah perahu yang menggunakan plat bernomor 27 Putri Lemana. Tapi mungkin terlalu awal kedudukan ketiga-tiga buah perahu di kelompok belakang ini, dan kedudukan mereka sering kali bersilih ganti. Jadi mengambil tumpuan lorong yang menjadi lorong favorite ketika admin mengulas ketika ini, yaitu perahu yang menggunakan plat bernomor 8 Sri Berjaya. Ketika ini berada pada kedudukan yang ke-5. Berkemungkinan besar apabila melepasi Tanjung, mereka mungkin akan dapat memintas pada kedudukan 1 ataupun 2. Karena sekarang ini MRT Gedong begitu konsisten sekali di hadapan, meninggalkan Sri Berjaya yang di sebelah kanan mereka dengan jarak lebih kurang 15 meter. Jadi dalam keadaan 10 orang pengkayuh yang sudah mulai menampakkan keletihan mereka setelah hampir 7 acara mereka sertai ketika ini. Memang stamina yang mereka perolehi ketika menjalani latihan sepanjang untuk menghadapi pesta benak ini akan kehabisan, karena 10 orang perahu ini dengan jarak 2,6 km yang mereka terpaksa selusuri ini pastinya memerlukan kudrat yang banyak untuk meneruskan pengkayuhan bertenaga. Jadi MRT Gedong begitu gah di hadapan ketika ini, melayari perahu berseorangan, meninggalkan 3 buah perahu berada di belakang mereka ketika ini. Jadi mampukah MRT Gedong ini mengkonsistenkan ridem kayuhan mereka ini untuk terus menganjakkan perahu agar dapat meninggalkan terus saing-saing mereka yang begitu bersemangat ketika ini untuk mengejar mereka dari belakang. Yang mana Sri Berjaya ketika ini membuat override dari kedudukan yang keempat sebentar tadi, sekarang ini berada pada kedudukan yang kedua. Jadi telah terbukti bahawa pengkayuh-pengkayuh dari Kampung Twik Saribas ini begitu berpengalaman sekali dengan alur di sebelah kanan ini, untuk mereka terus memintas MRT Gedong yang berada pada kedudukan yang pertama ketika ini. Jadi sekali lagi syabas hanya kepada Jabatan Tanah dan Survey bahagian Seri Aman ini, karena telah diberi mandat untuk menjadi host penganjuran Pesta Benak Regata Batang Lupar 2022 di bawah naungan pengurusan Superintendent mereka, yaitu Tuan Nicholson Anak Nyisin, yang dipahamkan berada di grandstand utama ketika ini untuk menyaksikan acara yang sedang hangat berlangsung ketika ini, yaitu acara 10 Sakai Saringan B. Jadi memang tidak dinafikan bahawa MRT Gedong seakan-akan tidak menampakkan kepelahanan kayuhan mereka, karena begitu konsisten sekali di hadapan. Tapi mengambil tumpuan adalah Putri Lemana yang menggunakan plat bernomor 27 ketika ini. Berjaya memintas Sri Berjaya sebentar tadi, berada pada kedudukan yang kedua. Manakala Waris pendatang baru ini masih konsisten pada kedudukan yang keempat. Jadi Tanjung Maut ini masih jauh lagi, sekitar 800 meter perlu mereka hadapi ataupun lalui untuk mencari kedudukan yang terbaik untuk dinobatkan sebagai pemenang bagi kategori 10 Sakai lelaki B ketika ini. Jadi masih lagi mahkota atau MRT Gedong masih lagi berada di hadapan, tetapi anjakan perahu daripada perahu Putri Lemana ini semakin menghampiri
Manakala Sri Berjaya agak memperlahankan ritme kayuhan mereka, berada pada kedudukan yang ketiga. Tetapi di belakang mereka yaitu perahu Waris yang menggunakan plat penomor 21 ini masih lagi berada pada kedudukan yang keempat. Di kedudukan yang kelima pula adalah Putri Lemana 2 yang menggunakan plat penomor 24. Jadi sekiranya momentum kayuhan yang ditunjukkan oleh pengkayuh-pengkayuh MRT ini yang saya lihat agak perlahan ketika ini, kemungkinan mereka akan berjaya dipintas oleh Putri Lemana ini, yang mana seakan-akan mereka semakin menghampiri kedudukan perahu ketika ini. Jadi bayangkan pengkayuh-pengkayuh dari Cahaya Sulung ini berada pada kedudukan yang kedua. Begitupun anjakan perahu Sri Berjaya yang berada pada kedudukan yang ketiga ini tidak mahu mendongak kepala mereka, kerana mereka sekarang ini berada di kedudukan yang ketiga. Begitu konsisten sekali kayuhan, menyelusuri hampir 400 meter saja lagi menuju ke Tanjung Maut yang perlu mereka lalui. Tapi berkemungkinan besar ini mungkin tidak mendatangkan masalah, kerana jarak di antara keempat buah perahu ini agak jauh di antara satu sama lain. Jadi terima kasih sekali lagi diucapkan kepada pengunjung-pengunjung yang masih lagi setia bersama dengan kami di Regata Batang Lupar Pesta Benak 2022 ini. Walaupun dalam keadaan hujan yang renyai ketika ini, tetapi langsung tidak mematahkan semangat mereka untuk sama-sama memberi tepukan gemuruh kepada pengkayuh-pengkayuh ini, di mana hanya tinggal lebih kurang 100 meter saja lagi Tanjung Maut akan mereka lalui. Jadi sebentar saja lagi rakan-rakan kita di grandstand pastinya akan dapat melihat kelibat perahu yang menggunakan baju berwarna turquoise itu. Perahu MRT Gedong berada di hadapan dari awal saingan tadi sehinggalah ke saat ini. Mereka masih lagi konsisten dengan corak kayuhan mereka yang bersederhana. Dalam istilah sukan regata ini, tarik panjang. Jadi kami tumpuan ketika ini adalah perahu yang menggunakan plat penomor 8 yaitu Sri Berjaya yang berada pada lorong favorite untuk semua peserta-peserta ini. Berjayakah mereka melakukan impossible untuk melakukan pintasan pada saat akhir begini, kerana adan penamat hanya tinggal lebih kurang 4 ataupun 500 meter sahaja lagi. Jadi dapat kita lihat pertembungan 3 buah perahu ini di antara MRT Gedong yang berasal dari kampung Kancong Jaya Gedong ini yang menggunakan plat penomor 15 masih konsisten berada di hadapan. Lihat betapa hebatnya kayuhan yang ditunjukkan oleh pengkayuh-pengkayuh Sri Berjaya yang berasal dari kampung Tui Saribas ini. Berjaya memintas Putri Lemanak berada pada kedudukan yang ketiga. Sekiranya ritme ataupun momentum kayuhan MRT Gedong ini dengan keperlahanan corak kayuhan mereka berterusan, berkemungkinan akan berjaya dipintas oleh Sri Berjaya dengan jarak hanya tinggal lebih kurang 80 meter dari garisan penamat. Jadi kipasan padu harus ditunjukkan oleh kedua-dua buah perahu ini, di mana 20 orang pengkayuh di dalamnya harus mengerah keringat sehabis mungkin untuk menuju ke garisan penamat, di mana Sri Berjaya seakan-akan berjaya memintas pada kedudukan yang pertama. Seperti yang saya katakan bahwa lorong yang mereka gunakan merupakan lorong kegemaran ataupun lorong favorite untuk perahu-perahu membuat overlap ataupun overtake pada saat-saat akhir begini. Jadi jelas dan nyata bahwa lorong itu amat berhantu, memberi peluang kepada perahu-perahu untuk membuat pintasan pada saat-saat akhir begini. Jadi kedudukan pertama Sri Berjaya. Kedudukan yang kedua MRT Gedong gagal mengekalkan momentum di kedudukan pertama. Di kedudukan yang ketiga Putri Lemana. Dan di kedudukan yang keempat pula adalah pertembungan sengit di antara Putri Lemana dan juga Waris yang menggunakan plat penomor 21 ini. Jadi untuk keputusan tidak rasminya, kita kembali lagi bersama rakan setugas kita yang handsome dan juga ayu, yaitu saudara Gabriel dan juga Dayang Yana. Silakan.